Êpul krŭ Dega tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mđrô. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê. Snăn, alum kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei. Si ngă, drei ƀuh, bŏ hŏng klei hnĭng, bŏ hŏng klei ênguôt, bŏ hŏng klei huĭ, bŏ hŏng klei hyưt, bŏ hŏng klei čŏk hia. Kyua ya ngă, Yuăn klin mnah mdjiê drei, Yuăn klin ktư̆ juă drei, Yuăn klin plah mmiă lăn ala djuh drei, Yuăn klin mă pưk sang drei hruê anei. Ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ klă, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ nik, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ Yuăn amâo mâo lŏ uêñ kơ drei ôh. Kyua ya ngă, jih jang klei dưi hlăm kngan Yuăn klin leh. Ling kahan, ling kahan Yuăn klin mơh. Nai aê, nai aê Yuăn klin mơh. Tơdah hlăm tòa án, tòa án Yuăn klin mơh. Hlăm pôlis, pôlis Yuăn klin mơh. Drei amâo mâo dŏ mâo sa tŭt mta ôh. Tơdah mâo phung anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Dega čư̆ čhiăng drei, hlŏng hluê hŏng Yuăn klin mơh. Msĕ snăn drei amâo thâo bi mjing ôh. Snăn yơh, Yuăn klin ngă, amâo mâo klei huĭ, amâo mâo klei uêñ, amâo mâo klei hyưt kơ drei ôh. Snăn sa klei ênguôt kơ anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh si ngă, jih jang kơ klei anăn hruê anei. Drei ƀuh knŭk kna klin, tiŏ mnah, tiŏ mdjiê drei, tiŏ koh, tiŏ tlŏ drei, tiŏ čăm, tiŏ biêng drei. Si ngă diih kâo drei ƀuh. Drei ƀuh nik klă hĭn. Dôk huĭ hyưt, dôk čŏk hia, dôk hnĭng ênguôt hruê anei. Tar ala dap kngư čư̆ čhiăng. Êđê drei ăt huĭ mơh. Mnông ăt huĭ mơh. Kho ăt huĭ mơh. Ayŏng amai adei Jrai, Nhar, Stiêng Sdang. Huĭ jih yơh. Ya ngă, drei huĭ kơ klei Yuăn bi mdjiê. Msĕ snăn. Kâo ƀuh ênguôt snăk. Jih klei anăn si ngă, ih dlăng yơh. Anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei hruê anei. Djăp ƀuôn êlan, knŭk kna Yuăn klin. Ba kahan, ba ling, ba phao, ba ktuang, ba êdeh êdâo lu snăk. Boh nik, knông lăn plah wah, Yuăn klin, hŏng Kur klin, lu snăk ưn hruê anei. Ih dlăng hlăm video ih ƀuh yơh. Yuăn klin si ngă, dŭm êbâo čô kahan ñu tuh. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si Mondulkiri, đuĕ nao kơ Ratanakiri, ti Đức Cơ dih. Lu snăk. Leh anăn Kur ăt msĕ mơh. Snăn drei ƀuh hruê anei. Plah wah. Kur klin, hŏng Yuăn klin amâo mâo klei lŏ hnŭk ênang ôh. Ya ngă, kơ klei diñu ktư̆ juă anak Dega čư̆ čhiăng drei. Kơ klei diñu mnah mdjiê drei. Msĕ snăn. Ñu lač drei mâo phao. Ñu lač drei mâo ktuang, ñu lač drei mnah mdjiê, mblah diñu hlăm hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Ƀiădah jih jang klei anăn, dŏ anăn jing kịch bản Yuăn klin bi mjing gơ̆. Pioh bi mdjiê anak Dega čư̆ čhiăng drei. Msĕ snăn. Drei mĭn djŏ yơh, drei ngă msĕ snăn. Ƀiădah anăn jing hdră dăp dăng mơ̆ng Tô Lâm. Pioh bi mdjiê anak Dega čư̆ čhiăng drei hŏng klei găl, hŏng klei djŏ, čiăng bi arăng, ñu pia amâo lŏ dŏng drei ôh. Arăng lač drei jing kahan, msĕ si kahan pirat, msĕ snăn. Ƀiădah jih klei anăn drei ksiêm, ñu djŏ mơh hĕ, ñu amâo djŏ ôh. Snăn drei ƀuh sa klei huĭ hyưt, sa klei hnĭng ênguôt, sa klei čŏk hia anak Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei dlăng. Snăn drei ƀuh si ngă, ñu nao djăp ƀuôn djăp êlan, phao grăp asei diñu grăp ƀĕ. Leh anăn tui si pô ñu bi êmut. Hlei pô ñu bi êmut diih kâo drei thâo. Pô khăp kơ klei kpă ênô. pô thâo khăp kơ ƀuôn sang, thâo khăp kơ yang ƀuôn drei, msĕ si ti ƀuôn Kruê, Krông Ana, drei ƀuh si ngă. Nao mă hĕ mục sư anăn, êlâo kơ ñu mă si ngă ñu ngă. Ñu nao ba phao ti war ŭn. Ñu mă rup phao. Leh anăn ñu mă yơh gơ̆. Si ngă ñu srăng hưn. Si ngă ñu srăng mdah. Anei jing phao ñu, djŏ mơh. Dŏ anei hmei mă ñu, anăn ñu lač. Ƀiădah jih klei anăn ih kâo drei dlăng yơh. Ih dôk hlăm ƀuôn sang, ih thâo mơh. Ih tuôm mâo phao mơh, amâo mâo ôh. Snăn ƀăt phao lĕ, êsei drei huă kăn mâo lei, kăn tloh blei lei. Anăn jing hdră mnêč knŭk kna klin bi mdjiê drei. Hdră klei mnêč knŭk kna klin bi rai anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn hruê anei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk huĭ hyưt, dôk hnĭng ênguôt, dôk čŏk hia kơ klei knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê drei hruê anei. Ênguôt snăk, huĭ snăk. Snăn, ñu mă msĕ si phung ƀuôn Dhă, si ngă ñu ngă. Ñu mă digơ̆. Leh anăn si ngă. Wĭt hma mă gơ̆. Ñu đing lĕ kơ ama gơ̆ anăn, ƀiădah hlŏng mă jih sa gŏ sang gơ̆. Hlŏng čăm, hlŏng biêng, hlŏng khăt hĕ kkuê anak gơ̆, truh ti klang, msĕ snăn. Snăn, si ngă anak gơ̆ thâo mơh bruă anăn. Ang anei kâo dôk mĭn, bruă ama, bruă ama, bruă anak, bruă anak. Gơ̆ amâo thâo ôh, ƀiădah si ngă, knŭk kna klin ngă. Knŭk kna klin lač leh. Thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót, djŏ mơh. Ƀiădah bi klei ñu blŭ, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, ñu djŏ mơh, amâo djŏ ôh, snăn jing. Anăn Y Thiệu ñu mâo klei blŭ. Đừng nghe những gì cộng sản nói. Hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm. Dŏ anăn ih kâo drei ksiêm yơh. Drei ƀuh yơh. Klei anăn ñu djŏ sĭt. Ya ngă, Y Thiệu ñu tuôm găn leh. Ñu tuôm ƀuh, ñu tuôm thâo leh. Msĕ snăn. Snăn lăn čar drei. Lăn hrah knah mñê čar Đêga, ñu pia năm tỉnh Tây Nguyên, ih dlăng yơh. Mrô sa, hlei pô, Dak Lak, mrô dua, hlei pô, Gia Lai, mrô tlâo, Pleiku, mrô pă, hlei pô, Lâm Đồng, mrô êma, Dak Nông. Snăn jih êma krĭng anei. Ñu dôk kuan kriê, ñu dôk djă krơ̆ng sui leh. Ƀiădah, êlâo kơ thŭn blah, thŭn 1975. Si ngă ñu ngă, si ngă ñu lač. Ñu lač kơ Y Bih Liu, kơ Y Blŏk, Y Ban, kơ Y Ngông Niê Kdăm. Leh lu mnuih mkăn đa. Ñu bi anăn amâo lŏ điêt ôh. Kơ Y Bih Liu, hmei brei khuăl êngiê hjăn kơ ih ñu lač. Cao Nguyên, tự trị dlăng mă ih pô ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn brei ih blah yơh, brei ih ngă yơh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ñu dôk găt mtam msĕ si yang êhô, bi mđĭ Bác Hai, Y Bih Liu, wa Bleng. Ƀiădah knhal tuč, si ngă drei ƀuh dih ih kâo. Snăn, leh Yuăn klin Dhŭng hŏng Dưr, bi blah, dưi Yuăn Dhŭng hŏng Yuăn Dưr. Dưi Yuăn Dưr hŏng Yuăn Dhŭng. Snăn kluôm dhuôm yơh. Snăn amâo mâo lŏ mâo klei ƀuăn, amâo mâo lŏ ƀuh ôh. Luč yơh. Knhal tuč, si ngă, Y Bih Liu. Nao ôh, brei ih nao tham quan Hà Nội. Nao yơh mĭndah si ih. Truh ti Hà Nội, wĭt ti Dak Lak mâo klei ruă yơh. Ruă ti. Snăn nao khám tại khám Sài Gòn. Ih ruă ti wa, wĭt kơ sang. Khăt ih điêt tê. Sui ƀiă lŏ ruă, lŏ nao khăt ih điêt tê, lŏ khăt ih tlâo pă blư̆ khăt tê. Mơ̆ng mơ̆ng djiê yơh. Snăn, hruê djiê truh leh, ƀiădah ka tloh ai ôh. Si ngă knŭk kna klin ngă. Knŭk kna klin thâo yơh, djiê yơh. Nao ba bông kơ sang. Sang yang Y Bih Liu ti ƀuôn Reh Ling. Hlăk anăn xã Hòa Hiệp ară iêu. Nao ba bông. Leh nao ba bông, ba kan krô, ba smăng, ba ngot hra djăp yơh. Dưm gŭ krum leh bông. Snăn anak čô gơ̆ dlăng yơh, čô gơ̆ dlăng. Djiê leh anei, arăng ba bông. Đĭ êdeh wai nao truh bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk, khoa nội nao tinăn. Kâo mĭn ih djiê leh ai ah. Si ngă lĕ Yuăn ba bông leh gŭ krum, ƀô ƀai dih Yuăn ngă kơ kâo ih, kâo ka djiê ôh ba bông yơh. Snăn lah. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei, amâo thâo săng ôh. Leh truh kơ êngông mniê kdăm thŭn 2001. Si ngă, êngông mniê kdăm djiê amâo thâo wĭt phŭn ôh. Snăn thŭn 1997, arăng bi hdơr hruê thành lập trường, mâo wăt wa êngông mơh nao. Snăn kgŭ ti tluôn, wa êngông nao čar Prăng. Wĭt čar Prăng, Yuăn klin brei nao dôk ti Hà Nội dih. Leh nao dôk ti Hà Nội, knhal tuč hmư̆ tin ti văn phòng đào tạo trường Đại học Tây Nguyên. Êngông mniê kdăm, si ngă, ñu khŏ. Snăn phung trường Tây Nguyên akâo nao mdrao ñu čar Prăng. Yuăn klin lač lui hmei mdrao mă, amâo tuôm hŏng diih ôh. Knhal tuč amâo thâo bĭt ti anôk êngông mniê kdăm arăng dưm. Ti anôk êngông mniê kdăm djiê. Djŏ êngông mniê kdăm mơh hĕ ƀơ bông cộng sản nao dơr ti cây số 5 anei. Ti ñu pia trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột, snăn găp anei jih êpul ah. Sa klei ênguôt kơ ană Đêga čư̆ čhiăng drei. Hlŏng truh kơ phung điêt prŏng êmŏng êwang, anăn jing khua tĭng kơ ñu. Tơdah khua tĭng kơ drei ăt msĕ mơh gơ̆. Amâo mâo lŏ dêč ôh. Ênguôt snăk. Yuăn dôk bi mdjiê, Yuăn dôk bi rai, Yuăn dôk bi răm hruê anei ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn, diih kâo bi hmăng snăk miêt wa khua mduôn drei ti ala čar Mi, ti ala čar Canada, ala čar Prăng. Čiăng kơ diñu mâo klei mguôp mbĭt jih jang jing sa. Trông čhai lăng, nao hưn brei hŏng pô mâo klei dưi, ti NGO ti châu Âu dih, ti Europe dih. Leh anăn ti Nhà Trắng kơ Amêrik dih. Nao kdâo trŭn brei hŏng anak Đêga čư̆ čhiăng drei ti ala dap kngư čhiăng, nao dôk mbĭt dlăng ya klei Yuăn dôk ngă hruê anei. Bi hmăng snăk. Msĕ snăn ơ găp anei jih êpul. Snăn klei kâo hmăng hmưi, diih miêt wa khua mduôn, diih nao bi djăl ƀiă. Tơdah diih dôk rư̆ rư̆, dôk lŏ ñu pia, lŏ bầu chọn êlâo, lŏ mă msĕ si hră mơar êlâo. Snăn êlâo jih djiê yơh, amâo mâo bruă ôh. Msĕ snăn. Snăn ti anei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dei. Lŏ sĭt blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êran kơ lăn čar, wang biêng lăn tap mưh kŭp hŏng klei êđăp ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei.